El día que tú pienses a tomar responsabilidad de tu vida, darte cuenta que esta vida es maravillosa, que es un placer vivir acá, que es un placer poder respirar, levantarte de tu cama todos los días, agradecer a Dios porque estamos abriendo nuestros ojitos, poder mover nuestro cuerpo, sentir que nuestro corazón está vibrando, que está palpitando y que está llevando toda esa energía a todo nuestro cuerpo, que está llevando el movimiento de nuestra sangre y que a través de nuestro corazón nuestro cuerpo se puede movilizar. Agradece cada instante, cada momento de tu vida, porque es muy valioso que todos los días empecemos como como una nueva vida. Tómalo así. De noche morimos al dormir y despertamos, renacemos cada mañana. Cada mañana renacemos con nuevas cositas por hacer. Proponte qué cosas tú quieres llevar a cabo ese día y escríbelas, anótalas y al primer momento en que ya puedas empezar a resolverlas, dales chequecito, dales una palomita, de manera que digas, me siento bien porque hoy pude hacer todas estas cositas que pensaba que no iba a poder hacer. Pero si por alguna razón no llegas a hacer todas, no te juzgues, no te pongas en tu pensamiento esa idea de decir, no logré hacerlo, ¿por qué no lo hice? A veces no se logran hacer todas las cosas que queremos en ese día, pero tenemos un nuevo día que va a venir mañana, pero agradece por todo lo que resolviste hoy, por todo lo que resolviste ahora, en este momento presente. Agradece. Agradece que hay personas que te pueden ayudar y que te pueden brindar a veces ayuda económica, ayuda dándote un abrazo, escuchándote o simplemente estando a tu lado. Agradece cada momento de tu vida. Hoy sigo con la invitación acerca de el workshop, taller de bruxismo. Los días pasan, los días se van y si no tomamos esta oportunidad, las oportunidades ya no vuelven. Hay veces que ya no vuelven más y si vuelven, pues bienvenidas, pero no dejes que esta oportunidad de este taller, de este workshop que estamos dando Ania y Bea, se te vaya. Si tú realmente quieres sanar, si tú realmente quieres saber qué te está causando el bruxismo, por qué tu mandíbula está está envuelta en todo esto de sentirte con dolor, de levantarte todos los días y que sientas dolor acá en tu mandíbula, que es lo que me sucede a mí. ¿Te gustaría levantarte una mañana y ya no sentir dolor, ya no sentir esa presión que sientes cuando te levantas y sientes que tus dientes duelen? ¿Te gustaría sentirte así? Pues date esta oportunidad. No dejes pasar el tiempo. Inscríbete ahora. Te digo, una vez que lo hagas y vengas a vivir esta experiencia con nosotros, vas a darte cuenta que es un regalito para ti y te vas a sentir muy bien. Pero como te decía en otro video, si tú no resuenas con nosotras, busca ayuda por otro lado, pero no permitas que el bruxismo arruine tu sonrisa, arruine tus días, porque todos los días a las personitas que sufren esto, todos los días nos levantamos con dolor de mandíbula, dolor de dientes y seguiremos así si no tomamos acción. Así que la invitación está dada. Mándenme un mensajito, les dejo por acá el link en algún lugar o en la descripción y tomen acción, mis queridas almitas. No dejen para mañana lo que pueden hacer hoy y permítanse darse un regalito. Tómenlo como un regalo de Navidad y désenlo a ustedes mismos, porque somos nosotros los únicos que nos podemos dar las cosas maravillosas que merecemos. Ya si alguien más nos viene a dar
una ayudita, eso es más gratificante y lo agradecemos. Pero nosotros empezamos a hacer las cosas por nosotros mismos, a sanar porque nosotros queremos, no porque otras personas quieran. Y escucha a esas personas que te digan, necesitas terapia. Escúchalas. No oigas, escuche. 5, 6 de diciembre, 11 de la mañana, hora de California, estaremos impartiendo 2 días con mucha información, con ejercicios, con preguntas y respuestas. El precio es de $288, pero porque estamos en época de fiestas y sabemos que ustedes tienen sus gastitos extras, lo hemos bajado al 50%, que son $144, y te vas a llevar muchísima información. Yo te aseguro que cuando tú des este paso, vas a agradecerte a ti misma por haberlo hecho. Porque el bruxismo tiene cura. El bruxismo lo puedes controlar. Si tú tomas acción, si tú tomas responsabilidad, ese problema se puede llegar a sanar del todo. ¿Lleva un proceso? Sí. ¿Lleva trabajo? Sí. ¿Hay que poner empeño en que tienes que hacer los ejercicios todos los días? Sí. Cuando tú hagas todas estas cosas así, al pie de la letra, dándote ese regalo para ti, vas a ver que vas a lograr salir del tema del bruxismo. Gracias. Espero verlos en el taller, en el workshop. Y Ania y Bea estarán muy felices de compartirles a ustedes todas estas cositas que tenemos ya listas para compartirlas, y que ustedes estén y vengan con los brazos abiertos a recibirla. Para nosotros es muy gratificante. Es una gran bendición tenerlos y que vengan con nosotros, con nosotras. Escucha tu corazón, escúchalo y te esperamos. Gracias. Namaste.